Hello, my people. Hello, everyone. Welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my updates, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe, and to all my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you all. So, my people, this very update wey I carry come so, e get to do with Eniola Badmus, one among Nollywood actress. Oh my God, oh my God. My people, in fact, if una see wetin some social media user dey use this very Eniola Badmus eye dey see, you go feel so sorry for her. You go feel her pain. Honestly, I no gree know why some Nigeria people, dem dey very heartless. You no go fit create human being, but still, human being wey God create, you go dey laugh that person. You go say that person too get body. You go say that person too dey skinny. Why now? Wetin be some of una problem? Until some of una go just see say that person wey una no like, until una see say that person die or that person end up getting depressed before una go leave that person for waste. Why una get that kind of evil and wicked mind? My country people, the reason why I dey talk this very talk wey I dey talk so, e get to do with this Eniola Badmus, one of all those Nigerian Nollywood actress. Wetin this very lady dey go through for the hand of some social media user, oh my God, wey dey follow her Instagram page. Dem no dey let her dey get peace. Some of them dey always dey body shame her. I no gree know wetin be this very lady offense wey be say anytime wey this lady wan take enjoy herself, feel good about herself, still do wetin other people still dey do, have fun for social media, Eniola Badmus go become problem. Wetin happen recently? She post one video for inside her Instagram, okay? As she post the video for the Instagram, she was just kind of, you know, just doing her thing, feeling so happy, okay? Before you know it, so somebody just go under wetin she post, come go comment one very harsh word on this very beautiful lady picture. Dem begin dey call am shameless old woman. Can you imagine this, my country people? Even to the extent that person come still put another very strong word for her comment again. Make I read am for una. It says, "Look at how beautiful you look. You decided to let the world see your sleepy breasts, and now you have nicely lifted them with a bra. Some of you so-called celebrities should stop disgracing ladies. Must everybody show their naked body to the world?" You understand? And the other one come write another one put says, "Don't mind her. They will never tell the truth. Say the clothes no fit am. Shameless old woman." Can you imagine? As this very lady just see that comment, the comment make her go gaga, e spark her brain. E come make her feel down. She was so very, very sad to see such a thing. Someone calling her old woman. Someone commenting on her post that her breast na sleepy breast, that she decided to lift it up nicely with bra. Wetin be some of una problem? If una no like person, why una dey check on that person? Why? This thing wey some of una dey do, e no dey good o. If you are not happy with your own life, let other people to enjoy themselves. Let other people to do wetin dey make them happy. Make una no dey body shame others. Please, live your life and let them live their own life. Wetin be this woman offense now? For her to post her own thing, activity, so that her friends, her followers, they go see am, they go see comment on her post, they go see like her, they go see activities wey she still do that day. Somebody just carry their wahala go put a very terrible comment, eh? Many of una think say the comment wey una dey comment for other people activities wey dey negative, una think say na everybody for inside social media na im dey fit dey tolerate am, na im dey fit dey neglect am, na im dey fit dey overlook am. Make una still remember say this life, live your own life the way that pleases you. Let other people live their own life. Please. This lady have gone through a lot from the hands of so many of una wey dey always dey body shame am. Life, God create everybody in a unique way. As dem dey see somebody wey slim, na dem dey see somebody wey get body. Just like all your fingers, they are not equal. Wetin be some of una problem? If some of una no feel happy about una own life, the way you see is your life, that you are not happy enough, you are not satisfied enough, don't carry your own frustration and go and give it to other people wey no dey even dey reason your matter. I always feel so sorry for this very lady because the way wey dem take dey body shame her for inside Instagram, I no gree know wetin dem want her make she go do o. Whether dem want her make she go do something bad to herself, I don't know. Make una leave this lady alone. Make una let her live her life. Come to think of it, my country people, if una really kind of find much about those people wey dey body shame others, una go surprise say na frustration, because they are not happy with their own life. Immediately they just see you say you just dey enjoy your life dey go, you no get time for them. Eh? Wetin some of all those people wey dey body shame others dey do? They go just carry their own frustration, come use am, come take put a negative comment for your own activities wey you no take invite them. So that type of people, anytime you come across anybody wey put negative comment for your activities wey you dey do, either for your pictures or any video wey you post for your Facebook or Instagram, just know say frustration na im dey make some people dey do like that, because I never see anybody wey dey actually happy with their own life, dey mind their own business, wey go carry their hand come take dey type something wey dem know say e go make you feel bad. So please, make una dey stop all this nonsense. Make una leave this lady alone. And this Eniola Badmus, she just have to be strong. She have to be strong. She have to have that self-love for herself. She don't even need to get bothered with all those negative comments. They like her, they no like her. Make she leave them, make she focus on the people wey be say e actually love her. But the most important thing na her self-love matters. Her self-love matters. If you are out there listening to me, don't think about anything wey people wey get negative energy get towards you. Don't think about it. Think about yourself. Think about how happy you are. Live your life to the fullest and neglect all those people wey be say dem no dey satisfied with their own life. They actually dey happy with their own life, eh? Dem no go get time come take dey body shame other people now, wey dem know say dem no go fit create human being, dem no go even fit create even fly. Eh? Na this kind of people you come dey give your energy to, come make dem come dey make you feel less of human. No, it's not nice. It can be so hot for some people, but you just need to know one thing for sure, that happy people doesn't listen to negative people. Negative people will always want to come with their negativity to come rule your day. But when you give them that space, that means they go feel happy, say yes, you don give them attention. You don give them attention. That's the way to deal with negative people. Dem no better pass you. If you see anybody wey dey so negative, either the person dey body shame you or dey laugh you with one thing or the other, just know say the person is just being so negative and ignorant. They just wish to be like you. Because they cannot be like you, they go look for one way or the other to take kind of, you know, bring their negative energy towards you. So my country people, as I come across this very lady update concerning wetin she dey go through for the hands of the people wey dey body shame her, I feel so sorry for this very lady. I just hope that she gets strong, and I hope she gets over all those things one of those days. And that's it, my people. Thank you very much. Don't forget, subscribe, press the bell sign, and see you in my next update.